Álega 2-0 sigur en hann var nú svolítið torsóttir á þessu. Já, ég með þeir bara náttúrulega lágu inn í vítateig meira minna í 120 mínútur og vörðu sig en hérna við vorum bara svona aular að hérna hækki ekki að stemboði því sem vorum að gera og klára þetta á 90. Reynir svolítið mikið að pumpa boltanum inn í teig af kvöntunum, komum ekki til greina að breyta eitthvað aðeins og reyna að spila sig eftir gegn? Já, við vorum nú bara að reyna held í allt. Það bara vandamál það að þegar við gerum þetta á svona rólegu tempói þá ná þeir alltaf að færa og loka öllu sem við erum að reyna að opna. Var ekki búist við að þið myndu spila mér svona? Jú, það var búist við því. En ég náttúrulega hvíldi bunga mönnum. En hérna, enga síður þá ætlast maður til að þeir sem fá tækjafæri þá nýti, að þeir nýti færa sér betur til þess að sína það að hérna, þeir vilja fá sæti í liðinu. En þú segir, gerir sex breytingar á liðinu, hvernig fannst þér þessi leikmenn sem kom inn í liðið, hvernig fannst þér þeir standur? Ágætlega, en ekkert, það var ekkert sem var að heitlaða með stórkostlega, en hérna, ég veit alveg að þeir geta meira en þeir gerir þeirn í kvöld. Og með þeir svona sindaðir skuli ekki nýta, það ekki færi betur þeir fá að spila og hérna, eins og ég sagði hann, bara sýna manni það að maður sé ekki að velja réttu menni liðið. Þú varst ósáttur eftir líkinn síðasta. Ósáttu núna líka? Já, ég var ekki ósáttu við liði í þeim leik. Ég sagði það þá að við vorum að spila vel og við vorum betra liði meira minni alla 90 mínútur. Eyjamenn áttu ekki færi leiknum fyrir utan það að þeir skora tvö mörk á föstum leikatriðum og það eitt slysamark. Við vorum inni í teikjáum í fyrstu 25 mínútur leiknum og vorum raunin klaufar að hafa ekki sett einhver mörk en hérna, eins og ég sagði líka þá að ákvörðun sem dómarinn tók, hún hleypti IBF inn í leikinn. En setna alveg þar erum við glimrandi. Við erum í sókn í 45 mínútur og setjum tvö mörk. En því miður þá dugar ekki þegar þú fær þrjú á þig. Á Víkingur ekki að klára liðan svo hött á 90 mínútur? Jú, auðvitað eigum við að gera það. En, enga síður, þá hérna, hattar menn börða til svo ljónið. Og það er ekkert auðvelt að brjóta niður svona múri svo þeir voru með hérna í kvöld. Tómas í markinu annarleikinn röður, hann er nummer eitt. Já, hann er allavega búinn að halda hreinu hérna í dag og standa sig bara ágætlega þessi tvö skipti sem að reynda á hann en hérna við sjáum bara hvað setur við því. Næsti leikur gegnum FH, því þetta að þurfa aðeins betri spila með þetta til þess að vinna þá? Það fyrir eftir hvernig FH að spila. Takk fyrir. Eitthvað segist það að þú vilt sjá í næsta leik, í byggar? Já, nei ekki í byggarnum, bara eitthvað gott, það er bara, gefum bara ljós. Takk fyrir þetta.